Uren itu hatta neng bohong mahita tu parsaurata lani tapasonang marohanang pikirata martangi yang nahohom mahita di bagasan rohatabi. Amin. Tapuji Tuhan tamarede hita sian buku ede nomor 15 ayat sada sahatu ayat tolu. Nagasari
Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma de bata ama ni Tuhan ta Yesus Kristus, naong upasu-pasuho tuita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ay dipilih dohita di bagasan ibana, at dorang soojak do petanoon. Asabadia hita jala suhasurahat dia dopan nai di bagasan holong ni roha. Idama say nol do mata ni Jehovah tuwakka na makkabiari ibana. Aka na makalunguton asin ni rohana. Say di halunguton rohana mi do Jehovah. Ibada no panupahi do lobbu-lobbu nami. Ay mga sahon ibana malasi roha do hami. Marhapos at tugwarna na badiyay do hami. Say pasonggo ma asin ni roham tu hami ali Jehovah. Hobar tu pakkalungutonon nami di ho, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale debata si tolusada, debata ama anak dohotod di parbadia. Namadok mauliate mahami tuho. Ala di toppa di palua jala di parbadeo hami hinorhoniasi doho tolong ni roham na gudangi. Say ramoti mahami di bagasa parmaraan doho pangujunan. Apuli hami uju marsak, pahehe uju tinggang. Jala tugu-tugu hami di hasusuda ni bohal nami tuharajommu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho marhite-hite roha dohot hata nai baru. Amen hudul mahamuna. Patik ni debata di minggutta sadarion imasian patik perjulu doho lapatan na songonom mapatik ni debata.
Patik perjolo, au do Jahoba de Batam ninna de Batatang, dang jadi marakup au bainommu de Batam. Dia do lapatan ni odo ikon ubiar rohatta jala humolong jala upos mida de bata asamida nasana adong. Ido sana tong rak mangidugugu mahita tu de bata laho mangulahon naubar tu patiknai. Ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon naumbar tu patikmi. Amin. Tatapoti madosata na godang itu jolo ni debata tapauduk be marohata martangiang mahita. Ali debata nami na marasini roha jalan na badia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Managpigahali hami roto jolom. Huilala hami rikodo asini roham di saluhut hami halak perdosa. Alani daw bay na upasir pami diri nami sadariod di jolom. Jalahu para topot tami. Tung najok-jok do hami manibil siyan akadalam mo na badia songon biru-biru na lilo. Sa unang pabali hami siya jolom alani dosa nami ay dang dihalom roham hamatian niya kapardosa. Alehamu baw ni rohana do doho lomo ni roham. Sesa masalhut hagiduhon nami doho pangalason nami marhite-hite pangulo nami na sasaday. Anak mo Tuhan Jesus Kristus. Say pahot maasin roham di hami marhite-hite panidangiyon doho tagugoon ni tod di parbadia. Asa tarapul si tuturuhan nami madjoho. Asa patun tigor jala dolot hami marpangalaho.
Bahen hasangapod di guarmu na badiay amen baga-baga ni dewata taringot tu hasesaan ni dosata. Songono dohatan ni Tuhan Jehova nung nga diar sa hoa umarhite siyan akka dosam. Jala nung nga dilo Jehova umarhite siyan akka hajahatommu. Au tutu au sa diri maneleseya kapangalosim ala ni hadiriyokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Epistel di Mingguta sa Darion, ima na nakasurat di Matius Pidu sa Pulsada, ayat 25 sa 1, ayat 27, tajahama marsika soring, songonom mahata ni dewata. Ujuyima di dok Jesus hatana songonon, hupuji ho amang Tuhan na mangonggomi banua gijang dohot tanoon. Ala ditamo di koko hatay siya julo niya kanapistar doho na marroha. Gabi di papatar hoy tu akka si od dihonoton. Rapita saluhut nai nunga di pasaha damang tuaw. Asadang adong na manadda anaki dukon ni amay. Amay pe dang adong na manadday iya soholan anaki. Akup ni na pinodaan ni anaki mangihut tol lomo ni rohana. Ido sahana martua doakan na tumangihon hata ni dewata jala na upiopsa. Amen. Maredehita. Oh
Tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko ni donganta sa haporsyaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo naso hatudusan, na tumopalangi dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal doy bana di hau pinarsilang na tuwa tubanua toru dung ditanom na mulak mangulo diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai paragugo naso hatudosani di simay bana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan yala Kristen akan na badia, doho di hasesaan ni dosa, doho di hatai na mandok, mula mangulu sugu daging ni halak naung mate, doho di hangoluan na sorasuda. Amen. Tabigay makorsian seksi paropuan.
Tabigema tikting ni huriata. Hamuna dengan sahapur seon di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Andorang sojinahawon ondolani tikting ni huriatta di hari Minggu sadarion. Atas guarni perhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Parjolo mau pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna. Dohot tua kadongan natong mebat tu Yogyakartaon. Dohot naon dope parjolorak marsaur mar minggu di HKBP Yogyakarta sadarion. Marhiteo kupasat hami matabi bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhutna. Udut tusi tabigema ondolani tikting ni huria HKBP Yogyakarta sadarion tarsurat di hata Indonesia jalaboy tajaha di papan pengumuman ni huriatta manang marhite WA wilayah kategorial. Na parjolo nama arti dan topik Minggu 4 Juni 2023. Nama Minggu Trinitatis artinya Tritunggalan Tuhan. Hasi tulusa daun ni debata. Topik Allah Tritunggal pencipta segala sesuatu. Debata si tulusada panop pasaluhut nasana adong. Yang berikutnya pelayan ibadah Minggu Trinitatis 4 Juni 2023 pukul 9. Khotbah oleh Pendeta Jeffrin Sipahutar STHMM, liturgis Pendeta Bernard M. Panggabean, Warta Sintuaha Pasaribu. Yang berikut jadwal pertanyaan wilayah minggu ini. Pada hari Selasa 6 Juni pukul 18 di rumah keluarga Nyonya B. Lumban Tobing Borupakpahan, wilayah selatan. Hari Selasa pukul 6 Juni 2023 pukul 19 di rumah keluarga G. Siregar BSC Boru Huta Gaul. Pelaksanaan di Sopogodang, wilayah Barat. Jemaat HKBP Yogyakarta khususnya anggota jemaat wilayah diundang untuk menghadiri acara pertanyaan wilayah sesuai jadwal. Yang berikutnya ibadah Sunday Service, English Service pada hari ini Minggu 4 Juni 2023 pukul 17.30 gereja kita melaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris. Diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Demikian diwartakan, Tuhan memberkati. Warta yang berikut, warga jemaat baru. Mulai hari ini Minggu 4 Juni 2023 diterima menjadi warga jemaat HKBP Yogyakarta, yakni keluarga Bapak Raja Patimura Panjaitan, Ibu Monika Sari Borusi Hombing, jemaat asal GKPI Tebing Tinggi. Jemaat dan Perhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat bergabung di HKBP Yogyakarta. Tuhan memberkati. Bagi warga jemaat yang baru kami undang untuk bangkit berdiri. Terima kasih. Yang berikut sermon Konven Distrik Jabarteng DIY pada hari Senin 5 Juni 2023 bertempat di HKBP Tasikmalaya akan dilaksanakan sermon Konven Distrik 18 Jabarteng DIY yang dipimpin oleh Freses Distrik. Berkaitan dengan hal ini, pendeta dari lingkungan HKBP Resort Yogyakarta turut menghadirinya. Warta yang berikut undangan rapat huria. Pada hari Rabu 7 Juni 2023 pukul 18, Gereja HKBP Yogyakarta akan melaksanakan rapat huria. Untuk itu, dengan ini diundang perwakilan jemaat dari wilayah timur, selatan, barat, utara, dan tengah. 3 orang BPH seksi dan 2 orang anggota seksi Sedewan Koinonia, Marturia, dan Diakonia. Ketua dan anggota Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia. Badan Audit Huria HKBP Yogyakarta, Parhalado HKBP Yogyakarta, semua pelayan penuh waktu HKBP Yogyakarta. Dimohon majelis menghubungi jemaat sebagai perwakilan wilayah untuk mengikuti rapat huria. Demikian diwartakan, Tuhan memberkati.
Yang berikut PA Gabungan Perempuan HKBP Yogyakarta pada hari Kamis 8 Juni 2023 pukul 16 akan dilaksanakan PA Gabungan Perempuan HKBP Yogyakarta. Diundang kaum perempuan HKBP Yogyakarta untuk menghadiri acara dimaksud. Tuhan memberkati. Acara warta berikut penahbisan dan pelepasan sintua. Pada hari Minggu 11 Juni 2023 dalam ibadah pukul 9, Gereja HKBP Yogyakarta akan menyelenggarakan penahbisan dan pelepasan sintua. Sebagai berikut, poin 1, penahbisan. Penahbisan calon sintua menjadi sintua atas nama CST Profesor Dr. Baldrik Siregar. Yang kedua, CST PJ Sinaga ST. Yang ketiga, CST Nyonya Rosanna Sinaga Borusiahaan, dan 4 CSTL Luman Raja SE. 2. Pelepasan pensiun sintua. Pelepasan sintua Krisman Samosir SE dengan status pensiun karena telah mencapai usia 65 tahun. Demikian diwartakan, Tuhan memberkati. Yang berikut kunjungan gerejawi atau tamu huriah. Gereja kita menerima kunjungan gerejawi sebagai berikut. Pada hari ini Minggu 4 Juni 2023, Punguan Kor Ama HKBP Taman Wisma Asri, Resort Taman Wisma Asri, Bekasi dengan jumlah peserta 32 orang dan bergabung dalam ibadah pukul 9. Jemaat dan Majelis HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat datang di HKBP Yogyakarta. Yang berikut pada hari Minggu 11 Juni 2023, Punguan Ina HKBP Pos Parmingguon Bethlehem Resort Bogor dengan jumlah peserta 18 orang yang didampingi oleh Biwelfro Mas Naria Boru Pasaribu akan bergabung dalam ibadah pukul 6.30. Demikian diinformasikan agar menjadi perhatian Dewan Seksi terkait. Tuhan memberkati. Yang berikut, Parheheon Anak Sekolah Minggu. Dalam rangka Parheheon Anak Sekolah Minggu yang puncaknya pelaksanaan pada hari Minggu 18 Juni 2023, beberapa kegiatan akan dilaksanakan sebagai berikut. 1. Setiap minggu ibadah pukul 9 kafetaria sampai tanggal 18 Juni 2023. Yang berikut Sabtu tanggal 10 Juni 2023, lomba fashion show, melukis, dan cerdas cermat Alkitab. Yang berikut Sabtu tanggal 17 Juni 2023, lomba vokal grup, tortor, serta KKR dan deklarasi. Yang berikut 4 tanggal 18 Juni 2023 pukul 19, puncak Parheheon Lelang. Demikian disampaikan dan mohon partisipasi dari kita semua. Tuhan memberkati. Yang berikut berkaitan dengan kegiatan anak sekolah minggu tersebut, maka pada hari ini 4 Juni 2023 seusai ibadah pukul 9, anak sekolah minggu akan menampilkan paduan suara. Yang berikut daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Perhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 4 Juni 2023 sampai dengan 10 Juni 2023. Dengan penuh sukacita jemaat yang berulang tahun merenungkan firman yang tertulis di Mazmur 90 ayat 1 dan 2 dan 103 ayat 1 dan 2. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Pujilah Tuhan hai jiwaku, pujilah namanya yang kudus, hai segenap batinku. Pujilah Tuhan hai jiwaku dan janganlah lupakan segala kebaikannya. Yang berikut, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah 13 orang. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Yang berikut pokok-pokok doa jemaat menghadapi tahun profesionalisme dalam penata layanan 2023, proses tahapan pemilu 2024, penjagaan pembentukan pos pelayanan Sedayu Kulon Progo, pencarian lahan pos Pel Wonosari, permohonan perlindungan dari pandemi, warga jemaat yang sakit, bergumul dan berduka,
toleransi dan kerukunan umat beragama, dan kedamaian kesejahteraan Indonesia, perdamaian dunia dan keadilan, keutuhan dan kedamaian warga gereja dan bangsa Indonesia, Kota Yogyakarta dan bangsa Indonesia dalam rangka menghadapi dan mengatasi pandemi COVID-19 dan proses pemulihan dan lain-lain. Warta yang berikut, donatur bunga altar, penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 4 Juni 2023, yaitu dari keluarga Nyonya J. Situmorang Borusiahaan. Warta yang berikut, warta keuangan dari tanggal 27 Mei sampai dengan 2 Juni dapat kita cermati di papan pengumuman. Demikian warta kita pada pagi hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Tabigema Korsian Kor Ama Immanuel Yogyakarta. Kor Ama Taman Wisma Asri.
Tabagi Makor Amay Manuel, Yogyakarta. Lau majakon hatani debata marede mahita sian bukwede 825 ayat sada dohot ayat 2. Ra
Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madhita saluhutna. Songo barita ni tik-tikta naking iahami padita Jeprin Sipahutar. Nahwala boru si hobbing lubat turuan tulu di hamidak danak hutanami hutani natuatuai di simorakir tarutung rak dohami dohot padita buniman sinaga hola ni mana do merjas nuaing di tonga-tonga ni punguan namai pemahami amang Jalau mau padita si pahutar agak namarniang otik. Macetakas do hutar dapat padita taun. Padita Bernat. Panggawean rak do hami na ujui di Labu Habbatu. 14 tahun au di Labu Habbatu anggoy mana torhatok do morot. Adong ko cerita unik nami taringot tu si lau pidda padita on mago do mobil na. Itakko na deba. Alepos marohapat dita gation di Tuhani di api hubige kabarna di song ngadong mobilna ima jorak partinda dan najepek siak kami hatani debata barita nauli di tongani parsauran di minggutta sadarion ima sian sada Musa bidus sada ayat sada sahat dua Laus ditaba ayat 26 sah rodi 20 walu hujahama dihita. Dimulana ditopa debata langit dohot tanoon dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala hulum di atas lungi dungi manga reap-reap ma todini debata di atas ni akka aik dungi makuling musema debata tolema tatoppa majolma tumiru rupata tudos tu pangalahotta asa dirajai deke akan adilau doho pidung akan amartonga-tonga langit dohot akadorbia rodi sadok tanoon nang sude gulok-gulok akan amajirir di atas tanoon. Jadi di topa debatama jolmai tumiru rupana ditiru hod debata laho manoppa ibana bawa doho boru-boru nasida di topa dungi di pasu-pasu debatama nasida ninna debatama tu nasida marpino pari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu sadok tanoon jala patuduk hamu jala rajai hamu deke akan di laut doho pidong akan amartonga-tonga langit rodi sude binatang aka namajirir di atas tanoon ima sahat somaldo dihita jolma mulut tabereng sada-sada nama cek uli bagak baik itu di rumang ni jolma mulut tabereng sada danak macai uli bagak macai lomoro hama mereng Muludak tatad day mana tadi ori do ay sido tahi bapak niyo isi do umat niyo malak tabereng sada bangunan na macay uli itorlao do pikirat tamad di ori ay sido arsitek niyo nate na marlapatan di patoho hadirion ni hajol matay do hita marhite na di guaran na adong di hadiriot tay
pikiran doho padiorion na sai toktong adong. Salah satu sifat manusia yang jelas-jelas ada yaitu keponya luar biasa. Pengen tahunya sangat besar. Hamu peson nare hola dai sirunek padi tawon. Songon nasing mau ngakurus gajang musegung nga. Kepo itu penting. Jala marhite sianido di patau hadirion ni jolmai madiori doho patu rehon nasikop. Malodo hamu bah. Burju do hamu parjuk jauh. Ay siru teh padita ni oni tornak ka amau donaking. Marga panggabian ni kubah ramah-ramah dosudi. Ada yang dinamakan bagian dari diri setiap manusia mencoba menawarkan bagan pengenalannya tentang sesuatu apapun. Lahu papatarhon lasni rohana panadayona gade ido rumang ni panggoraon tu pamucian. Ido molojol masian najolo sai madiorido. Manusia dari awal pun selalu mencari. Ay bohado perjadi ni portibion. Bohado ubainado portibion. Siadia doon isi do mabainon. Ido pinagudang jupak kita dia kapar binoto ani. Tang napola na malo niya niba alay otik-otik binoto. Raga makatiori. Jupak kita na madok permulaw ni portibi. Gabi siap padiorion ni jolmai. Gabi martubuad do akan ani guarana teori. Adong mana madok ia portibion hasil ni nani guarana ledakan besar. Nama Jupang. Bitang na balagay martobom dengan panasnya yang luar biasa. Boom. Lahir maka planet ini dan sebagainya. Adong komuse lamar rumah kon teori evolusi. Sudiru rahita manada si Darwin ate. Dang Darwin si pahutar. Alay maca terkenal lo teori evolusi na pinatotan ni amang Darwin. Marharorowad doi sian makhluk na asing siani berobatuson gabe songonon. Atar songon lapu-lapui. Lapu-lapu dak kuboto di son kupu-kupu do di guari di son. Molo di hutanami lapu-lapu. Roy mana sian ulat, gabe kepompong, gabe kupu-kupu. Itu dinamakan evolusi. Laos di guari do musi hadirion ni hajol motai sianido. Sian simpanse mengalami evolusi sampai kepada bentuk manusia yang sekarang katanya manusia modern. Dohot akeragam na asing. Pendekatan budaya pun ada. Sudiro rahita maboto mitologi Batak taringot tu panopawon. Ahita Batak pe anong kumana datulu de bata. Di dokdo de bata mula jadi ang guna bulunne tortakuk bohamu. Alay di bagasan na tuloy anong kumuse di guari de bata. Batara guru di guari mai de bata panopa adong domuse di guari de bata soripada di patorang maon anggon mangaramoti maulonion pengelola atau pemelihara. Jalanasan naik di guari do muse ima de bata bala bulan
Ima debata nabe baruhon selalu merenovasi, memperbaharui, gabi tipak sudi. Molo suku kamu, molo mitologi Batak, sedia ma asal di Jolma. Molo didok di si siat tolor. Nah di peakot di pusuk buhit. Siani maro ima Jolma manusia, nah di guarana ihak manusia, dohot sodi manusia. Omma no popper halak kita Batak. Ima pertikian ni perbinotoan ni halak Batak nama diori sia dia do haroronami. Dengan pendekatan budaya, pendekatan mitologi, dicoba do di patorang akau putana jului sianomba hita. Ido nani gorana naking hadirion ni hajol mauni na sanaing madiori mencari dari mana sebab semua ini dan melalui apa yang ada padanya mencoba menjawab itu semua. Alai molotaida pendekatan ni bibeltai siadia do sudina adongon. Molo bibil tema dok, sudenai marsiala dok. Semua itu ada asalnya. Imanaking natajahai dimulani mulana ditopade batama langit dohot tanoon. Segala sesuatu ada penyebabnya. Bagi orang percaya, bagi orang yang menempatkan dirinya di dalam apa pencahariannya tentang asal dari segala sesuatu, itu laudui madiori tu bibeli. Debata, ima debata, panopa. Manopa sian naso adong, gabi adong. Alani ido macari kodo dia kapartikian ni ngoluta manada debata mengenal Allah sama dengan mengenal sesama kita. Mabuah kadirion ni hajol mau taila ho manada debata patardoi bohaho manada dongammo. Itu makanya tidok tolema ita topa majolma tumiru cimolo lang dihargai hodongammu. Sarupa naso menghargai rupa ni debatado. Ida matok karena kita ukape. Tapi juta 7.000 ini dongatta. Kalau lewat buti sugo ni rohatai. Tetap lokot do 7 si patakan. Ingat itu wajah Allah lo yang Anda lulahin, bukan wajah pendeta si Pahutar. Ala patardo di patau tu hita asal ni hadiriotai na di topa do hita na di patau do hita gabe hatarida anak luar biasa. Kemanusiaan kita hajol mautai na butul-butul macai galik rotak kotor, tetapi Allah mau memakai kita di dalam kehidupan lahu mangaramoti subi na tinopanay ido amang dohot tamuy nang macari kok do hita makilalakon apalagi di partikyon waingo di zaman ni media sosial do tapi ihut-ihut di YouTube atau di manapun itu persoalan tentang Trinitatis enak kasih ya hamu Kristen yaitu du debatamu adong anak adong ama, adong tonti. Situ dulu debata doa ulang na monoteis habuin na bah. Adong kemudian na mencoba mengelusi. Balu mo nami, soba debatam, namun saya deto, tokar di, tetapi itu bukan. Ini bukan masalah kalau kita bicara tentang Trinitatis. Ini bukan masalah tentang jumlah loh, bukan.
Alay nang di papatar do di nani guarana di hasitolu sadauni patar do di si rumang ni pakkobasion ni debata ditolu hapataran panopa si palua doh pangaramoti hadirion ni natuluido naik papatar na bukan masalah jumlah, masalah trinitatis, bukan masalah matematika, tetapi itu masalah keberadaan Allah, karya Allah, ulaun ni debata, pakkobasion ni debata, laho papatar hontu hajol mau ni sendiri, siam mulana sahat rodina naing menunggu kita. Tunatinuju ni terdita, disido imana toktong, rap dohotita. Idu benar saya tong, saya tadok, Immanuel, lapatanna, Tuhan beserta kita, dia tidak pernah jauh. Alanak pesahalakmu, manang nang mabelu ho, manang nang duda ho, ngadaw sudah geleng mo, doho takapa hopom. Jangan pernah merasa sendiri. Tuhan itu luar biasa. Bukan hanya luar biasanya mencipta para deho nak kanarik kok dihita. Tetapi dia juga luar biasa memberi. Mangaleho tuhita hapataran ni hadirionna, hapataran ni hanguluanna. Idahamu. Anggo naman panasingi, tang merapot. Dimulai itu pada batama, langit doho tanoon. Mulut aja terus panopau ni. Alai lau manopa jolma. Mulut di bahasa waing, sepertinya Allah melakukan rapat mendadak. Tulis juga marapot juita. Ninna tu dirina, ninna tu tordina, ninna tu napalua huni. Tolema, ita topa majolma. Lihat, hargai. Ida maargani hadirio doha hajol mautai. Danga sal di topa songoni. Danga sal di suara hom marhite hatana songoni. Alai di patau marhite hajong-jongan ni panatapio tujolo. Na adul marasing hajol mauta sian natinopa. Na parjului. Jolo ditopa dusudi, baru pe ditopa. Jolmai. Kenapa? Dang lomorohani debata akan malas jolmai. Sebenarnya bisa juga Tuhan mencipta kita tinggal makan, tinggal minum, tetapi ini tidak. Saat wajah, kehidupan, dan apa yang disebut bagian dari Allah itu sendiri diberi kepada manusia, laos mabuadoi. Mabuan sian hadiriota siapa kobasiota dohot sian hapataratai laho mabuan ulaun laho mabuan pakkobasion laho mabuan hapataran. Ini loh perbedaan saya dengan kamu. Saya manusia, kamu ciptaan lain. Ya, itu nadi goran nanaking mangarajai. Idona di guaran nanaking laho majamoton paturehon atau istilah sekarang manusia punya tugas untuk penata layanan di dalam ciptaan Allah itu sendiri. Dihobasi dohita, dipanggora dohita, dibuat dohita jalan disuruh. Ulau mudang nahulan namangad dah. Itu benar maras kita tu dorbia. Haru dorbia sonari ngatong ulau na. Adok kita nama melihara panangka. Ngadong ulau ni, tang nahulan mangab be, menjaga jabu borngin nai. Songoni to ngakalubu do horbo di hitam, mangalukku doi. Tang nahulan mangab be. Ayo dak ko boto ya do hamu molos malas sita na jului. Holan na murup pia di poduman. Mangam murum ahari dok na tua tu hita. Sahira sipilo dohoin. Pinahan lubu. Mangan
Ngudum. Alani dihubasi hapataran ni pajouan ni panopau ni dohita. Diri kita ada di sini. Bukan untuk mengahut, dakolan na mabeduti, dakolan na manabay, dakolan na mabuati, tetapi juga harus dibawa. Mangarajai itu sarupa doi dohot na menata. Dakolan na mamareta, dakolan na mabuat, dakolan na mabuat tu dirina. Tetapi mengerajai, mengeramoti takas doi. Ada di sana yang dinamakan membawa kepada hal yang baik, membawa menuju hal yang lebih baik, membawa ini kepada hal yang lebih, membawa makna nala bagas. Itu asa tu sido hitau banadijo. Alani bawah hita sabui makilalahone. Ido ben na minggutta sadarion. Minggu kasih lusa daun ni debata. Tada. Mari mengenal Allah pencipta. Tada mari debata. Sian hapataran ni panopau naking bahnati nopani debata aduh hapiau. Pengakuan itu jelas. Laho mabuah kita manobba debata, mamuji debata. Siapa nadayonido. Sudah do hitarana puna satu ulang. Anggo burjudo tulak tay sahak tu sonari tengok di nak penang moding. Na burjuat tulakku persipa hutaran kebetulan omakku baru silitonga. Moloro sedibo do roti bakar, ita dahamu do roti bakar na tikko-tikkoi. Molo nyalang idang bui makatai, iko jolo binudut. Engok doi. Ingat semua kebaikan Tuhan, marningot nani guaranna manadasiani doi. Molo ditadaho dihilalaho balgani denggap basani debata. Kamu akan berangkat ke sana. Wah, Tuhan. Tadama debata si peluaho. Ala dipatota do hajong-jongon ningolut talaho mangarajai mangaramoti sudena tinoppa ni debata di portibio do hita. Tuk pegodak kita noaeng naung di dunia maya marmiam-miam marhiti media sosial. Ala ingot tamu tano do peta tadigi. Ala di portibio do behita godang gope sia do patta. Ado patta do pe gelekta, ado patta do pe tetangkata, ado patta do pe paditata, ado patta do pe akasitua, ado patta do pe ruas yang beragam. Masuk manusia ke pergumulan hidup. Masuk manusia kasih taonon. Masuk manusia nani guarana keragam nina rotopu. Itulah kehidupan dunia. Nasobola sita merleha-leha. Nasoboi hita ahado guarna. Aga tial ni bayang. Perdalannya jone mangel may latsuarong ibu manangahin na. HP opung nga manuhuk. Hirang HP ro paupuna mangel buti mardalan. Ya, kita harus tahu masih kita di sini. Di portibio dope kita. Nah di parado dope kita tuh masalah kebutuhan. Masalah tujuan hidup kita. Masalah kesuksesan yang selalu kita buat dengan tatanan-tatanan. Oh inilah kesuksesan hidupku. Inilah yang akan saya capai. Itu akan diperhadapkan banyak hal. Ingok masih paluaho. Ido nang dipasop bude bata hadirion ni jolmai mardala sadiri naung ditadda do hita. Ala adong do delio debata tu hita. Ima kehendak bebas sebagai manusia ciptaan Tuhan. Dan itu baik kita gak bisa ngerobot. Tetapi kita diberi kehidupan, kita diberi akal. Artinya kita juga harus mampu beradaptasi, berkreasi sebagai bagian dari perjalanan hidup orang percaya. Dan adong istilah monoton di ngoluni naporsea. Iko berani do kita berkreasi sebagai tuntutan wakil Allah. Iko berani do hita laho patu pahon nani guarana hal-hal na dumenggan di tonga-tonga ni hapor siautai.
Ay do nakikusukudo paditata. Ay budo turut di garejon parjamita dohok markur niku. So tunggabi polemik di paditen ba. Ido usukudo ba. Ay bui dia bang di mana. Pamoli atin ba. Aku bui do. Alim mula dok persoalan menonalani pabuat tu auda niku asa hutangi akon niku. Ya, kreasi itu penting, tetapi koridornya ada. Pelayanan juga demikian dalam menata ciptaan Tuhan. Macai diperluho doaka pamikirio namangerbang. Bukan mengerucut. Alayak kana mangerbang alay adong do koridor na natotong makilalahon. Debata do na punay sude. Unang gabi na diyaw doon. Sotong nimo. Aw dumapay noon. So kung namasa di hutatan. Akasisuan hariara. Siswa bulu dua teh. Bukan. Anggo hariara hubereng di Jawa do gudang. Kamu hanya bagian dari alat Tuhan. Ingat. Tangan ni debata doho, pat ni debata doho laho majamotori sude. Unang dok gabe na diho. Tukpe ho manipan, tukpe ho papunguhon. Idu uben na digora jolma, marhiti Tuhata Yesus Kristus. Dipatau hita marhiti todina, doho pangalaho hapataranna, perbue ni todi. Asa gabe mangulahon holong ni roha. Ngabah ngasabi emang ngasongon na iberek kamu hubereng nga sa pinasay. Manada de batapa no pa ikosianido bereng jodirim. Ahanang di baik ko. Hobartu pa jowa muna porsea, hobartu pa jowa musongon nani suru ni debata marpino pari mahamu. Lao mahamu dong manaik Tuhata Yesus tu banua gijang. Disuruh dua kasih sian nai lao mahamu tu sadok portibion. Itu loh tugas kita saat Allah mencipta manusia, Allah memberi perintah. Rajai sudah. Sama tuh rajai. Saat kita sudah diselamatkan melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus, kita juga dapat perintah bari tahun. Tak tola pau Tuhan memberitahu ni tokar-tokar rojolma di hutan amion. Tole pos roham, husuru petor di madongani ho. Alani do di dok debata. Saya nadong anakku do hamu rasi rasa roh ajal ni. Idu nah dok naking. Jangan pernah merasa tidak sanggup. Karena bagian dari akal yang Tuhan berikan kepada kita adalah melihat cara Allah yang bekerja, bukan melihat cara kita bekerja. Allah bekerja, Allah mencipta dari yang tidak ada menjadi ada. Kesempatan diberi kepada kita menata ini semua, memelihara ini semua. Allah ni, Allah natino panijol debatado hita, macai argaro hita, sarupa gobarta doho debata dia kahanguluatai songo jol bahita maceta kasto ikot ta argaido dongata jolma songo nahudok naki tung kurus peau so tung learo kamu. Saya juga gambar Allah loh tuk pedek pede badong aku. Sotung lea rohamu itu juga bagian dari karya Allah. Jelas sudah itu dapat ulang. Saru pado pak goraona, saru pado pak jona. Ramoti rajai. Tang nagabi tu nang gajang giluan, gajang rajai dah. Datung gabi tu nang mok dilean, ubolak rajai dah. Tidak, kita sama. Kalau ni sutung arong behita nama dok, tak tola pau. Galihu hilala. Molo serodo padohang gali dak tola pau dang adok para binoto aku ingok ma.
Dangadong lapatan ni todii ro. Ay todii do na mapargogoyhon, todii do na mangajari, todii do na manuguho narikot olo doho malangadang. Ang gotik kitar pasu-pasu sudido hida mangului. Olo. Turut pada Tuhan mangului debata ido song na deguarana naking manada panopaon na debatado panopa. Atok sedia madalan na lahu ita patad menang manada debata apa patar kone. Ido na guarana naking hadiri yon ni parsaoran pangalaho doho tak ulau taido. Semakin kita mengenal Tuhan itu akan semakin banyak karya hidup kita yang akan mampu kita berikan kepada orang lain. Lambita daho debata ikol lam godang pabahenammu tuakana humaliak ko. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate diho ali Tuhan debata amanami. Hupersauliho kami asini roham. Tumangihon hatam marhite siparion name. Debata nabadia nasangap jala panopa. Pasu-pasu homai. Patau mian hatami diganupami. Namardida hadiriomu. Nasay tokto adong rap dohotami siam mula ni mulana sahat rodia kapardalanan ni ujung ni ngulu nami dito pahodo saluhur di paluaho jala di buako tu hamuliaum ima partina daan nami taringot tu balgani asini roham atong alituhan tugi humahami tinamanadda hami na debata panop padoho ala di juho do kami marhubas dia kanaok tinopami luhu mahami ajari parguguy jala parbisugi mangalakahon akalaka ni ngulu namion tung dia pe akahajong jongan nami ganup asapatar tarida hamulia umwali Tuhan olah mga sahon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus pasaut lomo ni roham tuganup pami amin. Kemudian itu hata asa tapasaha peliata marojahat tu pesalmen 50 ayat 14 pelehom matu debata hamalateon jalagarari ma aka baga bagami tu natumibul marede. Su
kuasa darohata tatangnya koma piliatan. Ali di bataman namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na maliutus. Upasahata mi masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam tada hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali di bata ama anak dohotod di parbadia. Nabadia doho. Jalagok hamulia muliat portibion. Pinuji jala pinasangak mahoro di saliling nileleng na. Alaniasi ni roham naung sahat tuhami ro di sudehuriam. Namarlas ni roha dohami nuain. Alanaung di papatar jala di patadaho ko tuhami hadiriommu. Holong ni roham, asi ni roham, labas ni roham, hasesaan ni dosa, hanguluan sugut, arta silihonom mo sugut rodi uhum sidabuom mo sugut. Nasuhabilang at dosudinay, ay nasodung ni atusan ni Jolma, di patorakodo tuhami. Nasodung ni ida ni Jolma, di pataridahokodo tuhami. Nasodung henasiholan ni portibio dibuak kodoi di hami naso tarlehon ni portibion dilehoko tuhami alanihu pasatami matuho daging nami toddi nami rohanami rodi saluhut na di hami asa patawmu hami tuharajaomu na di banwagijang hodo naman opahami ubahit tubuh hami di hasianganon. Saya topa jala pay baru kami. Asa tubuh padua halihon. Jala gabi partohap di hasiangan narosugut di labumi. Nauduk jala naserep do rohanami tuho mangalehor rohanami. Sebahem mai inganammo. Sehoma namangula jala margogoihor di bagasa kami. Say paujung ulaon nak pinuk kami. Naung sinahapommo goarmu tuhami. Naung terdidi hami tu bagasan guarmu nabadiay asa hami diho jala ho di hami selam tanggali rohana buruk siak kami jala solukur rohana baru asa badia parangenami pabuan ang moliate rohanami tuho say pargugui mahami asa hu parangeho kami sudin nanidokmu tuhami pabuan ang tubuh hami akka anakmu jala panean di hanguluan sugut. Sepaian barita nauli. Asa adong pargugunami. Sa liling hubulut kami hasiangan. Sa patubu haporsiyaw nami marihiti tod di parbadia. Sahat ro di hamatean. Asa sahat tami tuho. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali ama namin na di banwagidjang say pinurbadia magwarmo. Say Roma harajawmo. Say sauk malomo ni roham di banua tungaon songon na di banwagidjang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangudjunan. Balua mahami sian pangako.
bagasadame jalohong pasu-pasu nasian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana diho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsaor homadamena tu todim. Amin. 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 Mula temah dihita saluh nama nami doho inanami naung madoho ti parsaura permingguan di jam sia sadarion. Tapi masih kami parhubas na marhubas di minggu sadarion. Selamat hari minggu madihita saluhna horasma. Akamanginang tapahudul majo ala naing ro akanak kota patu begehon akaide puji-pujian. Ala ni hujuhai makan akon nami sekolah minggu. Masuk tujolo laho patu begehon akaide nang. Ya. Ayo. Ya Roma ita kamanginang ala neng marpesta alaon akan di luar tu bajar malawat tong ya akan di sopo boy tu bajar na di bagas tu joloon
Satu lagi. Oh ini bang, nggak usah berdiri Pak. Maunya diapakan aja supaya saya nggak dapat dulu. Dulu Pak, begitu gimana mau bikin gerakan ya? Udah banyak aku malu aku. It's time to sing your song again.
Kami mewakili panitia Parahyangan Sekolah Minggu, Seksi Sekolah Minggu dan segenap Parhalado mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya bagi orang tua kami, Amang dan Inang, saudara-saudara terkasih atas dukungannya, dukungan doa, dukungan materinya untuk kegiatan Parahyangan Sekolah Minggu. Kiranya menjadi berkat dan sukacita bagi kita semua. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati.